Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini saya akan mengupload hewan kurban. Kami menjual hewan kurban ya, khususnya di Jakarta Barat, di belakang Hotel B Fashion atau Adimik. Dan inilah contoh-contoh hewan kurban yang kami jual, sapi maupun kambing ya. Itu nanti kambingnya. Ini contoh-contoh sapinya ya. Posisi kami dulu di parkiran depan Adimik, tapi sekarang kita pindah ke belakang Adimik, persisnya di belakang Hotel B Fashion. Ini contoh-contoh hewan kurban. Nah, ini nih. Harga bervariasi dari 17 sampai 35 juta ya. Nah, ini dia hewan-hewan kurban. Nah, nanti untuk kontak kami taruh di deskripsi. Nah, jadi bisa menghubungi langsung Bapak Tatang ya. Oke. Ini adalah lokasinya. Agak masuk ke dalam sih ya. Nah, ini adalah kambing-kambing kurban. Contoh kambing kurbannya. Nah, ini adalah lokasinya di belakang Big Fashion Hotel ya. Ini apartemen Taman Anggrek. Nah, ini kami proses di belakang Big Fashion Hotel. Ini contoh kambing. Contoh-contoh kambing kurban. Oke, cukup sekian. Dan untuk menghubungi kami nanti kami taruh handphone di deskripsi ya. Bagi rekan-rekan yang membutuhkan hewan kurban, sapi ataupun kambing bisa menghubungi kami. Sekian, terima kasih.